jak zaczęła się moja przygoda z fotografią i dlaczego w ogóle założyłam ten kanał. Mój dziadek fotografował i nagrywał filmy z jakichś wypadów rodzinnych, wycieczek. Później wszyscy siedzieliśmy przed telewizorem, oglądaliśmy te zdjęcia i wydaje mi się, że to zainteresowanie mam po nim, bo jednak obserwując go, kiedy chodził z tą kamerą czy aparatem, spodobało mi się to i pewnego dnia po prostu chciałam też robić zdjęcia. Miałam taki cyfrowy aparat. Założyłam sobie fotobloga, bo w sumie kto w czasach, kiedy ja byłam w gimnazjum, nie miał fotobloga i dodawałam tam bardzo dużą ilość zdjęć. Pamiętam, że to były szalone zdjęcia, dość kreatywne, takie bardzo zabawne też. Na początku szkoły średniej dostałam od dziadka lustrzankę Canona 1100D z kitowym obiektywem. I w szkole średniej to może zrobiłam 2-3 sesje jakiś koleżankom, ale to nie było nic poważnego. I odłożyłam ten aparat, brałam go może na jakieś wyjazdy, podróże, a tak to w ogóle nie robiłam nim zdjęć. Później po maturze wyjechałam na rok za granicę, tam też w ogóle nie robiłam zdjęć. A po powrocie do Polski stwierdziłam, że chciałabym wrócić do czegoś, czym się interesuję, co lubię i pojawiła mi się znowu w głowie fotografia. Tak więc w styczniu 2018 roku zrobiłam pierwszą sesję, która obudziła we mnie chęć robienia zdjęć. I założyłam sobie wtedy Instagrama z myślą, że będę tam publikować właśnie sesje, że to będzie dla mnie motywacją do tego, by się odważyć i pójść robić zdjęcia z obcymi ludźmi, nie tylko koleżankami. I tak w sumie się stało i teraz do dziś publikuję tam zdjęcia z sesji plenerowych, portretowych, bo takie najbardziej lubię. Czasem zdarzają się jakieś sesje wewnątrz. Mam też drugiego Instagrama, który nazywa się Isza Isza. Założyłam go niedawno. Tam dodaję takie bardziej luźniejsze treści, głównie zdjęcia z moich takich zabaw fotograficznych, prób innej fotografii. Jest to dla mnie trochę taka odskocznia od tego, jakie zdjęcia robię na co dzień. A dlaczego w ogóle założyłam ten kanał? Myślę, że głównie dlatego, żeby się wciąż rozwijać, żeby ćwiczyć swoją kreatywność, doskonalić swoje umiejętności i dzielić się po prostu tym, co lubię. W sumie pomysł założenia kanału był w mojej głowie już od dawna. Pod koniec 2019 roku stwierdziłam, że będę publikować coś w 2020 na YouTubie, ale nagrałam jeden filmik i stwierdziłam, że jest on bardzo słaby i jakoś się poddałam, zapomniałam o tym. Mimo wszystko ta myśl założenia kanału gdzieś z tyłu głowy była. No i przez tą kwarantannę i czas spędzony w domu stwierdziłam, że czemu by nie, może jednak jeszcze raz spróbuję. Także mam nadzieję, że znajdą się osoby, które będą z chęcią tego słuchać i oglądać i że z czasem ja będę bardziej pewna siebie z tej strony obiektywu, że te treści będą coraz lepsze, a Was będzie tutaj przybywać. Jeśli masz ochotę podzielić się swoją historią, jak zaczęła się Twoja przygoda z fotografią, chętnie to przeczytam, napisz w komentarzu, dołącz swojego Instagrama, wejdę, zobaczę, piszcie śmiało, a ja tymczasem się żegnam, także jeśli ten film Ci się podobał, mam nadzieję, że tak, zostaw po sobie jakiś ślad, like, komentarz albo suba i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!